Tribunál absolve sidadaun Bangladesh na'in-rua husi krime tráfiku umanu. Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili Segunda ne'e halo leitura akórdaun ba krime tráfiku umanu ne'ebé imputa ba arguidu na'in-rua husi Bangladesh ho inisiál AH no SUA. Antes ne'e alegasaun Ministériu Públiku husu ba tribunál atu aplika pena ba arguidu na'in-rua ho pena úniku tuir krime ne'ebé iha, tanba husi arguidu na'in-rua nia aktu ne'e, sidadaun Bangladesh sira hatama osan ho valór boot, maibé realidade la servisu tuir promete ne'ebé iha. Maibé durante produsaun provas, tribunál entende katak arguidu na'in-rua la servisu hamutuk ho ajénsia ne'ebé bosok vítima sira, nune'e iha leitura akórdaun ne'e, tribunál liuhusi juís José Escorial deside absolve arguidu na'in-rua husi krime tráfiku umanu no asosiasaun kriminoza ne'ebé Ministériu Públiku imputa ba arguidu AH no SUA, tanba faktus la provadu katak arguidu na'in-rua komete krime ne'ebé Ministériu Públiku imputa ba. Hafoin leitura, tribunál deside liberta kedas arguidu na'in-rua, no tribunál sei entrega fali arguidu na'in-rua nia osan ne'ebé antes ne'e fó garantia ba tribunál durante prosesu julgamentu. Tuir akuzasaun Ministériu Públiku, sidadaun Bangladesh na'in-rua ne'e alegadamente bosok sidadaun Bangladesh na'in-ualu seluk, hodi hatama osan husi dolar amerikanu husi 4000 to'o 13000, hodi mai servisu iha Timor-Leste no bá servisu iha Austrália. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.